Karbi Anglong Labour Union atum ingdeng throksi mahang kethek arni ketalon. Karbi Anglong Labour Union atum chepatir piponsi Diphu Birla adunghet kedo a-Karbi Union asai hem along penang an labour atum chingrumsi flags kangthurpon. Bangso along flags kangthurpon lake Karbi Anglong Labour Union Chairman Khorsing Timung ahin pensi ingthurpon. Pini bangso Karbi Anglong Labour Union ingdeng throksi mahang kethek arni ketalonpon mesen pen pachunponlong. Ya, korte do. Pini Arkoi tarik 2 nelitum klembom dambom laso amahang kethek arni lo. Lasi aningkanvang asong athak flag kangthurdun akai ajai mek kaita do, lasi pini bethot ta labangso arni pachetonsi nelitum rangdak ketelu asong alama kangthurpon, la kangthurpon abang ilitum kachinghon-ai mate ning chethan-ai Chairman sir, alangli pensi ilitum flag tangya pon. Aphrangsi neli ahin, neli men ke nangtum chini-et tahai lo, nangtum chini-et tahai, neli men Khorsing Timung, village ke Borjan Sarmin ke ding. Nangtum media korte aphan neli to kami dami ya prang nangtum kardom ya kardom. Nelitum pi apotsi pini dak chingrum kong pulote, nelitum labangso labour flag pi apotsi chingrum kong pulote, nelitum dak nangkejapon, labour nangketu ajoine alangli akhei, Bandar Bidya Sing Rongpi, lapen secretary, alangli festival of president do, lapu alangli si sangho lapen ke, dan, an, ajar do, Pitor Tisso, lapen alangli secretary labour along aduk komantu pen ane labour nangji, labour nangji, labour klem nangji lapen labour EM nangji, a chairman nangji, palang pen aduk rising nangji. Pini ladak kachetong ilitum nimarli atum lapen kadokave ilitum media ave pulote media pen helo pangdak pon, media pensi kengkam si yor pon. Yo laso aphuthak si pini alangli Tisso akhei tame alangli FIR nangtutlo. Pini Karbi Anglong itum East West ke poi chingrum kong pulote itum la labour jong tang tang ponji. Pen labour keklem kedam itum akesung dopik. Konai ni poisa longledet ta ho, konai ni lason akam klem poisa ledet ta ho, konat pati. Si lahai aphuthak kami nelitum kosonsi kehang nangji ma, mane konat pensi kedam nangji ma, lapen nelitum kosonsi keklem nangji ma, lasi lahai aphuthak nelitum non chingvai bom chingsai bom kethe ding pasal chingvai bom. Lasi lahai duk chikpik labour atum. Lasi lahai kechoklem kedam ke meji aphan non ilitum kachinghon nai EM abang, Doctor Tuliram Ronghang, alang akhei pen, ako, dai kuna, da PA, da harap. Lasi labour pangtang pon lason helo, nelitum kecho longle, kejo longle dopik, choklem chongdat, lahai tame nelitum angtan chongdat lam etpo, adhe ke thidamlo, adhe ke sodet, adhe ke vangledet, ha konai le ke oson akepon, bang ke det, johnson dopik. Si non abang ke nelitum ke dak Karbi Anglong havar East West tame itum chongdat nangpo, lapen nai ne tovar tame nai ne kove along tame hajira rong rup tame nelitum labour atum pathik ponpo, je labangso pathik ponsi sar alam aphan nelitum sonjaipo, lahai kethe ding pen chingvai bompo, town committee chairman aphan chingvaipo, labour pensi nelitum lahai akam ke, nai ne hem kekim punon, ri kekim punon, je lason nelitum klem bompo. Lasi nelitum okor dak Diphu Lumbajong, pini dak Diphu herfi nelitum dak amahang pathek jaga lo, nelitum All Karbi Anglong East West tame nelitum dambom klem bomlo, lapen beneficiary me pini kelong han hor tame nelitum pon bomji, labour aphan pon nelitum han pon bom, kethe ding chingvai bomlo. Lapen nelitum aphan non CM Doctor Tuliram Ronghang aphan kerap pi bomlo, lapen non hem ta non jonglo, nelitum aphan ponpo. Lahai ta bang kote nangthik ya, nangthik ya lo kethe ding itum lahai bang nangthik pilaplo. Hai pusak an tame nangtum media korte atum si kengkam nang video nang po tame media atum dam dam panang chun ponlo. Lasi East West tame netum keklem kedam tovar purve lahai tame itum Karbi akhei atum dam ko hem hem kim hem hem kim pun. Kokon aini block DRD hem kim punoi, lahai ta netum song dasi tulo pon. Lapen pining pen abang ke netum la January, February abang ke netum la card tame anuttin ta la levar suluk anke ispon elong ke. Lasi lahai card pusak tame nangtum media korte atum dam bom moi lapen kadokave netum labangso card ke issue pen netum Karbi Anglong arat sema netum safeguard nangji. Athe e ron mai ajul kulu atum song dada kitu de atum ke bojar karkok punoi, hakone ton ke sapha punoi, hakone nai ke pan punoi, nai ne e thana ke sapha dam punoi, kono ne high school sapha punoi, nai medical sapha punoi, netum levar atum ke klem nang ya kam sotlo po netum ke klem kam, klem kam pi orang pon lo, ting ting ke tame kereng avai circle hata ba yang lo, bahaya pakan tame kimi ha nangtum media atum ba, lasi netum pakan kadokave ahirjume pen nangtum rat nang media korte nangcheram jitu pen media ta nangtum mo mosa pen netum non kevang aningkan tame pini bang chor mun nang subi ang concern kan tame ansosi levar pangtang bom ni East West Karbi Anglong masa ni tang tang wai bosi pansi nigi nangtum nang susa ka sing nang.